Iyo ma baliau angku datuk mentari gagah. Bamulu kato kadisabui bamulu rundiang kadibaco rila jemaaf ambo pinta jobana angku datuk ambo jalang. Saujui sambah nan jo simpuh sabare bungkanan piawai naraco lurih main daun indak basiba jo basisiah indak bahinggo jo babateh dilingkung salam kasadonyo. Ninyak mama kunjungan salam sarato alim jo ulama cukui jo tuo cadiak pandai kari baik samo dicinto bundokan dong samo di dalam rang mudo manih bakato. Jo bismillah kato dimulai jo salawat kalam tarucap jari disusun minta ampun semoga Allah meredoi untung salamai kita dunia akhirat. Di Allah bersifat kadim manusia bersifat gawa di lambang nan balua indak tapi linan bajalin kato ko indak dinan bana rila jemaaf ambo pinta. Melintih ambo dinan rapi mengirai ambo dinan rami antah tasabui dinan iyo indak digarih nan bapai indak dilambu tanam ubi antah ko tampang salah bijo. Sepanjang galah bajulukan manguak buah di dalam rimbun sepanjang salah batunjukkan kepada Allah ambo minta ampun. Dek gamang tangan gumanta, dek rusuh mato tacelang dalam malambai atah limbukui di angku datuk tolong memilihkan nak jan malu kami dilasung. Kok basuo kilaf jogawa laya jobat tindak saukuran nyampang di batu tumbuh lumui tolong di angku datuk manjakkan nak jan luko kami tataruang. Saibarat daun kayu anyui sapantun awan di udaro talongsong tolong dibubui tintih di angku datuk jo bicaro nak jan gumanto sabatang badan. Alim bukan ulama bukan jo adat ambo makam palang jo sarak bakurang-kurang ilmu bintang-bintangan sakadar tahu dek menyimak. Nyampang kok senjang ulih paran indak dipai anak janjang tentu kerabah rumah gadang. Satantang tutuanan tak urai kok kurang ereng jogendeng tanpan tarati lelo jukurena senteng tolong dibilai jan malu arang tacoreng dinan rami budi tasingi tebatlah ambo kepada Allah. Yuma beliau angku datuk mentari gagah. Ditalu arang bangkaulu kasyak baralun katapian dianjong sambah nanda ulu kato ka angku datuk balayakan. Jo salam sambah dianjong kepadonan basamo di hadapan ninyak jo mama baban barik kakami junjung sepanjang amanah batarimo baban bakabe nak nyotalata. Galang kumiliak nan bapakai di titik na orang duo baukia batampuk manggi sepanjang adek nan bapakai membilang dari aso mengaji dari ali. Aso tarantang duo sudah hatinya suci bemukojani. Alih berdiri haknya Allah Ar-Rahman Ar-Rahim nan pengasih. Di aso menantang adai di alih menantang sarak cancang duo sagaragai adai duo salanggano. Jiko adai kabapakai sarak mengabek di tampuknya. Mahukum di ateh kato maukuat di ateh kayu manyiang dinan tumbuh menimbang dinan ado tumbuh sarupo iko kini. Aduk di ari nanda ulu disilang banan pangka karajo banan pokok alah dicari bananan sapai dicari paham nan sauku. Sadapik bananan sapai sabuliah paham nan sauku bolehlah buliah digolekkan picaklah buliah dilayangkan. Tandonyo iyo nan ba itu. Sampai di hari nan kapatang alah dilapih anak kamanakan nan capek kaki ringan tangan. Capek kaki indak panaruang ringan tangan indak pemacah kanagari nan baumpuak ke kampung nan bajorok sampai ke daun tabu nan basawa. Mencabik sirih mandayang pinang menyampaikan limbago padah namun. Limbago padah nan lah lapeh nan diimbau Allah datang dihadiri ninyak jomama tampek menyatukan sagalo niat bakih malapakan sagalo kawa. Niat nan kadisampaikan kawa dan kadilapakan. Talata put yang dihulu di bawah kiliran taji asarun yang nanda ulu tigo limbago nan tajalli. Pertamu sambah menyembah kedua baso jo basi ketigo sirih jo pindang. Sambah menyembah di dalam adai tali batali undang-undang tapakai di mului manih tabau di baso bayak. Mului manih calempong kato baso bayak gulo di bibia di dalam cupak nan piawai adat panamo sopan santun. Limbak nan daripada itu.
tiang adai sandi haluan payung panji marawa basa bapucuk boleh baurek tunjam. Pucuknyo cewang kalangi ureknyo taunjam kapitualo. Samulo semua kadikali samulo rantiang kadipatah pengulu badiri jo adeknya. Ikulah adek nan badiri indak lapuk di hujan nan bataun, indak lakang dipaneh nan bamusim. Jalan panjang banyak lekok jolikunyo, banyak kato baabih maso. Jalan selangkah nak menyampai kato sebuah nan mahukum. Altakiro simajo kalap makanan hisap palito hati tampe tumbuh kiro nan indak sakali tabi pengana nan indak sakali tumbuh sarupo iko kini. Badareng bunyinyo bungka jalo kanelah anak bada balang, badan teng bunyinyo carano tandonyo siriah nan kadatang. Mako capek kaki ringan tangan semain pantan manatiang carano nan ditapi ke tengah-tengah tibu di tengah dihambegokan kehadapan ninyak nan jumama sarto dun sana nan hadir di kerapatan. Permintaan nan dilaluan. Tanam siriah tanamlah pinang, tanam karako di halaman. Cabiak siriah gatoklah pinang, giliang rokok paminan tangan. Ilian sawah dialai mudiakan sawah ditaruko, banyak bana siriah di balai sado itu dalam carano. Hari nan tarang aco-aco cahayo melambah ke dalam rap tabe segi turun yang ambo baco sambah kembali kanan rape kapado angkuda tuak mantari gagah ambo kembalikan.